Ready? Belai belai hambai. Tini omo gari o banner kaisa nukha na, omo gari hire khaikha. Dino 3-4 hajar khoros thangnai, omo hai khe prai 2-3 mas o gari bai sara Tripura rajyo o tei koyekta gari tongo. Protek kami o, protek nukhungo thangwi nai Tiprasa rok bai, lukurok bai kok salainai, lukurokni thani mono swngnai. Tini Monadon Tripura, yang phaidi teksa. Monadon Tripura, tei Monadon Tripura hai hani bwsarok, Tiprasarok nijeni ha-o legal documents tongto teibo. Documents kwrwi aphano se Forest Right Act ni bisingtwi forest o huk khainani, chas khainani odhikar tongo. Kintu tarporeo tangwi tini boni rubber tanphaijakha tei oboni tamni kuno bichar maya. Tangwi tini Tiprasa Accord tei Greater Tipraland no chwng sanwi tongmani tei Kendra Sarkar Tiprasa Accord rwnai hinwi sawi bo riya wngwi chwngno bandiwi tangwi thwngwi tong, tangwi Manik Saha song Tiprasa Accord no kebengwi tong. Abono Tiprasarokni thani thangwi kami kami o bachawi swngwi nani bagwi tiyar. Dorkar nangkha khe Manik Sahani nogo thangwi nai, bini nok bwskango ang onoson tongnai, dorna rwnai. Dorkar nangkha khe secretary bwskang thangwi ang dorna rwnai. Dophani bagwi je kuno poristiti o thangnani ang tiyar tongo. Proyojon kwlai kha khe jotto mana khai tongdi, kuno upai kwrwi. Proyojon kwlai kha khe Churaibari o thangwi nai economical blockade bo khainai, rasta roko bo khainai, joto kisu no khainai. Kintu kami kami o lukurokno ang swngnai, chwng BJP khaimani tei kendro sorkaro chwng rajyo sorkarno logori tongmani khe amswk do oporad wngkha, nijeni ha sekjaknani, rubber tanphaijaknani bagwi de chwng khailai ma tong, tongthokjak lainai. Daily daily joining khailai ma tong, abo lukurokni thani swngnai. Manik Saha jodi oboni jodi bikolpo bebostha nai hwnkhe langta khainai, BJP no paharo ontoto pokhe yakarwi nai. Tei 100-200 jona tongma phano pura langta khe yakarnai. Boni jodi nei bichar mai khe jotto Tiprasa rokno thansa khainai, chubachu khaina bagwi kobokjao. Norok Tiprasa rok baksa daily daily phungo samung thanglaina, rubber ralaina kebo, hugo thanglaina kebo, dogano ajinani thanglaina kebo. Ani bo to nok nukhung tongo, ani bo to joto kisu tongo. Kintu ang ani nok nukhung, income source, ani nok nukhungo ani bo family tongo, problems tongo. Kintu bebak no ang side o khaino, somosya rokno side o tonwi no tini nok hukni neta khainai rokbo tini moncho nangjago, seat nangjago, tender nangjago, rang ajina bagwi mwkhang somlainai yang yang gurilai tongo. Kintu Monadon Tripura hai borokni bagwi kok sanani jora kwrwi, Tiprasa Accord ni bagwi choba khailainai hingkha khe mwkhang kosom kosom khe katwi kharlaiwi se. Phiyaba ang tini bebak no yakarwi no nijeni own pocket ni rang bai tini khoros khainai, Monadon Tripura hai borokni bagwi ang choba khainai, Tiprasa Accord ni bagwi ang choba khainai, Tiprasa Accord mayasak jora twi phunugwi rwnai kendro sorkar tei rajyo sorkar no. Tiprasa no duka rwmani porinam tamo? Jodi norok ano bwtharwi maya hingkha khe norok kintu najehal wngwi thangnai, poriskar. Oro kwbang kok sana thangya. Tini Trishna o ang thangnai, omo hai khe protek para o, Bilonia ni Trishna para o thangnai. Protekta para o ang thangwi nai, jonogon bai kok salai tei jonogon no swngnai, jonogon ni thani jawab sannai, jonogon ni thani loge nainai. Norok loge rwnai khe bo ready, loge riya khe bo tongdi, chubanai khe bo chubadi, chubaya khe bo tongdi, ani daitto no ang palon khainai. Tei Monadon Tripura, bo je thwngjakmani, bo je bugimani, abo pura rajyo byapi protekta parani borok, protekta Tiprasa nukhung nukthung tei sina wngthung. Tiprasa rok bahai khe or discrimination tei thwngjagwi tong nijeni hao. Hingkhe yango tei kaisa banner thepakha, omo yango bahai khainai, Delhi o chwng thangkha, kami kami kok chaplai, phaidi Tiprasa wnglaini thansa. O kami kami kok chaplainai, phaidi Tiprasa wnglainai thansa. We want implementation of Tiprasa Accord, we want Greater Tipraland. Hingkhe ophoro bahai bahai khe ani yathek rok omo aborokno twi oro o omo khainai. Hingkhe economically amswk Lokho lokho khoros khaimaya. Kintu je tongmani nono nokni rubber tabar phalwino ang nongkharnai Tiprasani bagwi. Ani daitto hini ang nongkharo, norok daitto hini mone khaikhe ba loge rwdi. Norokni ichha bepar. Hambai, khulumkha.